Ngon jih beudôh, ya. Nyoe kan? Nyoe, nyoe, nyoe tadi. Nyoe tadi. Hah? Kenapa lôn, lôn, lôn? Oh, benar, benar. Ini dalam arkeologi disebut dengan restorasi cagar budaya. Restorasi cagar. Bukan perusak cagar budaya. Pemerintah yang merusak. Nyan bahasan alumni nan. Arkeolog. McGill University Arkeologi. Sorbonne. Ka, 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 ka. Ka, pu, pu depan dia tu. Julok jaroe dah. Oh, manyang yue. Ha, puruk dia nyolek. Saja lah, bro, dah. Sama abang itu. Angkah. Ha, pedang. Oh, ma, cakap lagi. Pedang. Okey. Tolong, tolong. Tolong, tolong, tolong. Tolong, bang. Bah, bah, itu nak tanya deh. Nyan na, ibeudôh, ibeudôh putéh. Ngai, i kuto lé, i kuto, i pat. Oto, i. Habis. Ih. Habis masuk kat makan. Baru hidung, ha. Mana, eh? Ha. Ha, ka. Ci, pu, pu beudôh bak teungoh, bentar, eh. Teungoh. Pilok inoe, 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 inoe. Lumut kat mana bersih? Pakai kapur? Dalam. Oh, iya. Ini pakai ini lah. Dia jam semalam enggak, demi Allah. Oh, nah, betul. Jam, pokoknya jam kalau minggu tu baru nanti jam. Nyoe dah tahu, apa? Hah? Tahu ujung nyoe, ha? Tahu ya? Tahu. Tahu dogi. Oh, nyoe satu nyoe, bukan. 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 Atas je dah. Buat jidat. Buat jidat. Bikar ni kat sakit. Aduh, na cocok mah. Tolong. Bawah, bawah. Sini beda sikit, Bang Heru. Peugah roh boy-boy. Jalan lampu, eh. Jalan lampu, ha. Jalan lampu, ha. Nadik. Nadik. Sudah boleh kita takut risiko yang atas diri, ya. Ya. Itulah. Jangan marah sama orang Aceh nanti lagi lain, ah. Tak senang saya serang sini. Besok kirim duit bayar semua. Fotokan je lah. Sudahlah, sudah. Rot deh, bak ulèe sidroe. Tu, tu, ah. Nak situ, ah. Dok, dok jaroe, ah. Dok, dok jaroe. Tulak, tulak, tulak je entah. Ah, ada empat jaroe. Ah, peuduek lé, peuduek lé. Ah, penting lah, penting. Hah? Nampak jaroe. Minang kai dok mati. Ah, jadi. Keren kok Bang Hasan? Ya. Dah tungkek sana. Agak meren sikit dia. Alhamdulillah. Kamu ambil lagi, Bang Khairul ambil lah. Tadi dah, mah. Ini mana ni? Berapa yang tak ini? Tahi Khairul. Yang kotor dulu ya. Khairul. Kenapa? Memang dengan pedih mendung nyoe. Aku hana je dah pedih. Baru peugala kamera. Peulabu je menjaro. Allah. Pak Edi. Buat itu, bantu. Kenal tadi. Dari waktu je. Kan. Balik kan? Kenal. Ha. Mana? Ha. Ada lom ka patah ka gadoh-gadoh bagian tu. Ada lagi ya? Mati kena aja. Nyang buet nyoe dah blah nyoe. Ujong nyoe. Ha. Oh, nyoe blah nyoe. Nyang buet. Oh, beda kedudukan. Betul. Ka tungkét jih dua dah. Oh, bang, bang, jih pat meunoe. Jih. Dia dah nyebut. Dia nak pakai lagi. Bang, mereng macam tu. Balik lah nak dia dah. Dia dah mau jaroe. Bah, beleh, bah. Beleh, beleh. Upah beleh, beleh, beleh. Bah, tak, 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 tulak kena beleh. Kan, kan, kan tulak. Balik. Dua, tiga. Waduh, waduh. Hana, hana peue, hana peue, bang.